ICastle Milk Stout isingathe ingqungquthela ejolise ekuqiniseni ikhwelo lokumemelela ukuba umhla wesi-8 kuCanzibe 8 May uqatshelwe ngokusesikweni njengosuku lwezinyanya kwikhalenda yesizwe. Ngentsebenziswano neenkongolo zeenkokheli zomthonyama, iCastle Milk Stout idibanise ndawonye iinkokheli zemveli, abagcini benkcubeko kunye nabachaphazelekayo ukuthetha ngokubaluleka kokwazi amasiko, izithethe kunye neengcambu zabantu abantsundu. ICastle Milk Stout ibambe indibano yelirhutla ekhethekileyo namhlanje. Ukusukela oko yathi yaqala ingxoxo ngonyaka ka-2021. ICastle Milk Stout ibambisene nenkongolo yeenkokheli zemveli zoMzantsi Afrika kunye nendlu yesizwe yeenkokheli zamaKhoisan, kwaye bakwasebenzisene neenkokheli zemveli, abagcini benkcubeko kunye nabachaphazelekayo ekuhlaleni. Le ndibano luhambo oluqhubekayo lokuqaqambisa ukubaluleka kokuqatshelwa komhla wezinyanya. Abantu xa be-exposed ke-Ancestors Day bayayijabulela, bayayithanda, bayayi-understanda, but eyona nto ibaluleke namhlanje is that ezi organizations sihleli nazo zezona ezizosixhasa, zisincedise ukuze le mini i-recognizwe kwi-national calendar. So that's why namhlanje uzasinika i-direction ne-clarity uba zintoni ekufuneka sizenzile for uba i-recognizwe le mini. Kwiinzame namanyathelo okuthethisana norhulumente, le ndibano imalunga nokuba ilizwe libeke phambili izinto ezisemdleni wabantu balo, endaweni yokuqaphela izinto zezinye iintlanga zamanye amazwe. Sinethemba ukuthi very soon this day will actually be an officially recognized national day la ekhaya, and that will be an appropriate way of actually stamping who we are and celebrating our heritage and tradition. ICastle Milk Stout ibambisene nenkongolo yeenkokheli zemveli yoMzantsi Afrika kunye nendlu yesizwe yeenkokheli zamaKhoisan, ukuquka nabathathi nxaxheba abafanelekileyo, bayathemba ukuba ngokukhawuleza isimemelelo sabo sokuba kuqatshelwe kwaye kubhiyozelwe umhla wezinyanya siza kufezeka. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eSandton.